Sinine on, on must ja valge, vaimust kindel, selge tee. On rahvas, tahtmist täis nii julge, vabaduse nimel koos end hoiame. Palju õnne Eestimaa! Palju õnne Eesti Vabariik! Ja ta Vabariik aastapäeva 103! Hurraa! Eesti Vabariik on juba väärikas vanuses. Ta saab 103 aastaseks. Palju õnne sünnipäevaks! Head Vabariigi aastapäeva ja parimad tervitused kõigile naiskodukaitsjatele. Elagu Eesti! Head Vabariigi aastapäeva! Tere! Mina olen üks neist noortest, kes teab vaid vaba Eestit. Ning olen selles kogu oma elu elanud. Kuid ma olen palju kuulnud, mis enne vaba Eestit oli, mis hirmsed asju enne juhtus. Ning seepärast ma luban, et ma hoian ja armastan Eestit. Alati. Head Vabariigi aastapäeva! Head Vabariigi aastapäeva! Head Vabariigi aastapäeva!